Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni අම්මේ, නවත්තන්න එපා, හරි? bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ghanassārappadittena dīpena samadaṃsinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Vaṇṇagandhaguṇūpetaṃ etaṃ kusumasaṅkasiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena puññena metena labhāya mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idaṃ me kāyo tathāyāti vināsabhāvaṃ. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayaṃ imaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhurasavaṃ pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Sugandhi kāyavadanaṃ anantaguṇagandhinaṃ sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbadhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbālavijayaṃ mahā patto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo dukkhuṭṭho sakalo sugandho gacchampi sabbe maraṇaṃ āyusa. Namāmi dhammaṃ sugatena desitaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo dukkhuṭṭho sakalo sugandho gacchampi sabbe maraṇaṃ āyusa. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo dukkhuṭṭho sakalo sugandho gacchampi sabbe maraṇaṃ āyusa. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khamme bhante bhūripanna tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khamme dhamma sandiṭṭhikakālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khamme saṅgha supaṭipannānuttara. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhanti desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhanti sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Dasamāse ure katvā posesi vuḍḍhikaraṇaṃ, āyu dīghaṃ vassasataṃ mātupādaṃ namāmahaṃ. Vuḍḍhikālo āliṅgitvā cumbitvā piyaputtakaṃ, rājamajjhaṃ supatiṭṭhaṃ ketupādaṃ namāmahaṃ.